Ito, luguan ni Bay. Blooming Treat. October 22. O yan o. Swabe yan. Kompleto siya dito eh. Ayan o, sili. Siyan. Bawang. Quality. Malamig pa yung tubig. Ayan o, sa bako, papuntang ano, Blooming Treat. Ito, papuntang Blooming Treat eh. Bako Street. Ano? Swabe yan. Sabihan natin yan. Puta. Sol. Init. Quality.